Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv yuav los qhia ib daim tiab Nplog uas yog qhia hom tiab. Tiab no ces nws yeej muaj ntau ntau vib thi ua thiab ntau ntau npe ua tiam sis mas kuv yuav qhia vib thi no yog vib thi uas nws yog hom tiab uas qhia txiav rau cov neeg uas lub plab loj loj thiab nws lub pob tw hlwv hlwv no yom. Hais tias cov neeg uas tsis muaj pob tw no mas yom, es nws lub plab loj dua nws lub pob tw no yom, nws lub pob tw ho me dua nws lub plab no yom. Ces kuv hnub no kuv yuav los qhia nej txiav ib daim tiab li ntawd na, vim rau qhov tias cov es nej txiav txiav ne yom, nej tsis paub txiav rau cov neeg lub pob tw zoo li ntawd ces nej txiav tau daim tiab nws hnav tsis qhwv nws tus kheej ces hnav tau ua koom koom no yom. Ces muaj ib txhia lawv kuj hais tias lawv txiav tau tsis tshua zoo nkauj, hnav tau ces zoo nkaus nws me ntsis ua koom koom no yom. Ces hnub no kuv yuav los qhia nej txiav ib daim tiab rau cov neeg uas tsis muaj pob tw na, rau hom neeg uas tsis muaj pob tw na yom. Ces peb sib coj mus saib kuv txiav seb kuv yuav txiav daim zoo li cas na. Tam sim no kuv yuav los muab lub lav xuj ntawm daim tiab qhia rau nej ua ntej na yom. Ces qhov thib ib no ces yog ev, lub duav na. Qhov no yog lub duav. Duav yog muaj 37. Ces lub kab phauj los yog lub ntsag na yom, lub kab phauj no nws muaj yog 38. Ces qhov ntev yog 30 na. Nyoos yog 30. Ces nws hnav tiab sab laug rau sab xis na yom, xaib hav qhuam, xaib hav qhuam na. Xaib hav qhuam li no ces tam sim no ces vib thi uas yuav los qhia rau cov uas nws lub pob tw me me es lub plab loj loj ces lub lav xuj ces 37 no muab coj los ham rau ob thauj li cas? 37 ham ob ces thauj 18.5 na. 18.5 ntawm nws lub duav, nws lub duav muaj 18.5. Lub pob tw no ces coj los ham rau ob thauj yog 19. Rov qab coj mus ham ob ces thauj 19 no rov qab coj mus ham rau ob thiab yom. Ces thauj yog 9.5. Tam sim no tau li no na, tau 9.5 li no na yom. Ces no yog cov lav xuj uas kuv yuav qhia nej teeb daim tiab tam sim no na yom. Ces tam sim no ces yuav mus pib rau daim tiab, ces kuv yuav mus teeb hauv daim tiab rau nej saib na. Tab sis mas kuv yuav teeb hauv ntawv no qhia rau nej ua ntej kuv mam li mus teeb rau daim tiab na yom. Lais kas ntawm qhov teeb no ces qhov no rau no na yom, txoj xeeb no los rau qhov no na. Puas tas kuv yeej ua tau tab sis mas kuv muab nws lwv laib na yom, kuv muab nws lwv laib ces kuv rov qab los ua rau nej saib rau na yom. Ces teeb qhov no rau no yog 19 na, 19 qhov nej ham tau na yom. Tus leej 19 no na. Txij kiag ntawm no na. Tus xeeb xab phuj no los no yom, kheej qas no na. Qhov no los na, kheej qas no tau 19 na yom. 19 ces koj mam coj mus ham rau ob thauj 9.5, 9.5 li tus lej ntawm no na. Thauj 9.5 ces nws yog kheej qas na. Ces koj mam li mus ntawm qhov no, qhov no rau ntawm qhov no na, yog 9.5 na. Sab tom no los ib yam thiab na, qhov no, qhov kheej qas rau qhov no yog 9.5 ib yam na. Tau 9.5 no yom, ces nws mam li tau 9.5 tag li no lawm, ces koj mam li los teeb cov kij no na. Koj mam los teeb cov kij no, ho qhov ntawm no, tawm qhov no rau ntawm tus kij pob tw no yog, tawm qhov no rau no yog 3.5, ho sab tawm sab tom no rau tom no yog 3.5 thiab na. Ces 3.5 no tag na. Ces tam sim no kuv mam coj nej mus saib qhov tias thaum kuv teeb cov kij no kuv teeb li cas na yom. Ces txoj no los nqis xya niab tib yam nkaus na, txoj no ces nqis xya niab tib yam nkaus li no. Nqis xya niab li no, loo xya niab ib yam. Tam sim no ces lub pob tw, ces nej los ntawm qhov no los rau no. Nej yuav ua cas thiaj tau txoj kij dab qaum na, no yog ob txoj kij ntsag no yom. Nej yuav ua li cas nws thiaj li tau txoj kij dab qaum yom. Nej los ntawm kheej qas qhov no los rau no. Yog kheej kas na. Yog kheej kas los daim tiab yom. Ces nej los ntawm qhov kheej kas no los rau ntawm no yog 35 daim tua na. Ces nej ho mus ntawm kheej kas rov qab rau sab tom no yog 35 thiab na. Ces tam sim no nws tau ob txoj xej nrab qaum na yom, nws yog ob txoj kij nrab qaum na. Ces ob txoj kij nrab qaum no loo rau neb daim tua na. Loo huv neb na, qhov no loo rau neb daim tua. Txoj no no ib yam thiab na. Txoj no loo rau neb ib yam nkaus na. Tam sim no tau no na yom, tau no ces peb los xoj ham ob tug kij ntawm xub ntiag. Nej yuav ua li cas nws thiaj li tau ob tug kij tiab ntawm xub ntiag na yom. Ces tam sim no ces peb los ntsuas ntawm tus kij nrab qaum no rau tus kij ntsag seb muaj li cas yom, nws tau rau neb na, qhov los qhov no rau no yog tau rau neb. Ces peb mam tawm qhov no tau no yog rau neb na. Tawm sab tom no los rau neb ib yam na. Rau neb ib yam nkaus na yom, ces ntawm no ces loo rau neb na yom. Tau rau neb lawm ces koj loo qhov no los rau hauv no yog 55 na, txoj kij xub ntiag nws yuav luv zog na, 55 neb na. Loo hab cov hab na, txoj no na. Txoj no los loo tib yam nkaus na, ob txoj kij xub ntiag no ces loo tib yam nkaus na. Loo 55 neb thiab na. Tam sim no ces lub duav no ces nej ham tau los los nej yog nej ua vib thi ham yim na yom, ham yim ces nej ham yeej tsis tau tus kij li na, vim nws lub pob tw thiab lub ntsag twb yuav loj sib luag na yom. Ces tam sim no ces tus kij no ces nej cia li los nkag kiag hais tias, nej cia li los nkag kiag ib neb na. Tus kij ntsag no ces nej nkag kiag ib neb na. Nej nkag kiag ib neb no na. Tam sim no nej los nkag kiag ib neb na, tus kij pob tw no na. Nej nkag kiag ib neb ces nej tso kiag tus maib li no na yom, ces nej khij kiag no xwb na. Nkag kiag ib neb daim tua li na, cov neeg es tsis muaj pob tw na. Tam sim no ces tau ib neb li no na yom. Tiag mas nws yeej teb mus ob sab li no na, nws yeej teb tau ob sab li no na yom. Ob sab li no tiam sis mas nws teb li no ces nws yuav siv sij hawm na yom, ces koj tsis tas teb mas tau yom. Koj tsis teb ib sab xwb los laib. Ces qhov no ces txoj kij dab qaum no ces, tus kij dab qaum ces koj nkag ib sab ib neb li no na yom, ib sab ib kheeb neb na yom. Ces muab hais los ces nws tau ib neb lawm tiam sis mas koj khij ib sab xwb los tau na. Ob txoj kij dab qaum ces yeej nkag daim tua ib sab ib kheeb neb li no na. Tom qab no tau li no lawm ces, tom qab no tau li no na, tau li no ces koj los nkag txoj xub ntiag ib yam nkaus thiab, ib sab ib neb ib yam nkaus na. Ib sab ib neb ib yam nkaus li no thiab. Tam sim no ces tau li no na, tam sim no ces tau li no lawm, tau li qhov nej pom no lawm ces yog hais tias yog daim tiab ces coj mus xaws lawm xwb, tab sis yog daim ntawd ces kuv teb li no qhia rau nej no ces tam sim no ces kuv yuav ho mus yuav mus teb rau hauv daim tiab na. Kuv coj mus teb rau hauv daim tiab es kuv mam li qhia rau nej ua dua na yom. No ces kuv los muab teb rau hauv daim tiab na yom, kuv muab teb rau hauv daim tiab lawm. Ces nws zoo li no na. Txij kiag ntawm txoj xeeb no yom, no rau qhov no ces nws muaj yog 19 na, 19 tus leb kuv ham tau na yom. Qhov no rau no muaj 19. Ces no yog kheej kas ntawm daim tiab, ces nej rov qab los ntawm daim tiab no rau ntawm tus kij no, yog tus kij pob tw, sab no rau no yog 35, mus sab no rau tom no yog 35. 35 tag ces koj mam li thej koj yuav ua li cas thiaj li, ces nws tau txoj xeeb pob tw lawm, koj yuav ua li cas nws thiaj mus tau txoj xeeb xub ntiag. Ces koj mam li los ntsuas qhov ntawm tus xeeb pob tw no mus rau tus xeeb ntsag ntawm no seb muaj li cas yom, nws yog rau neb, nws tau rau neb na, qhov no rau no nws tau rau neb, koj mam li nkag ntawm no, txoj no mus rau tom no yog rau neb. Ces nws thiaj li tau txoj xeeb xub ntiag lawm na. Ces nws tau txoj xeeb xub ntiag lawm ces ntawm lub duav ces tam sim no tsis tau kiauj na yom. Koj xaws daim tiab no, koj nqa daim tiab no mus xaws cov kij no kom tag koj mam los xoj ham lub duav. seb nws puas muaj li ntawd na, yog nws tsis tau muaj koj yuav tau nphau duav na, vim cov neeg tsis muaj pob tw no yom, koj yuav tau nphau duav na, nphau duav no mas nws thiaj li yuav thiaj haum nws hnav thiab. Thaum koj xaws tau daim tiab no daim tiab thiaj qhwv nws na yom. Ces cov kij ces loo li no tais tua na. Cov kij no ces tus xub ntiag loo 55, tus kij es ntsaj 7, tus kij dab qaum 6. Nws zoo li no na, ho qhov ntawm no cuv kheej kas qhov no rau tom no yog 35, mus ntawm no rau no yog 35, nws thiaj tau tus kij dab qaum nkag li no tais tua na. Li ntawd tam sim no ces peb coj mus xaws los kuv mam li coj los ua rau nej saib, mam coj los xoj has lub duav rau nej saib na. No ces kuv coj los xaws na, tam sim no ces kuv muab cov kij no coj los xaws tso yom. Cov kij kuv teeb tau yog cov no na, ces txoj yig yig na yom, nej quav txoj yig yig na. Ces kuv tsis teeb, kuv teeb ib sab li no xwb yom, sab tom no kuv tsis teeb los kuv xaws sab no xwb ces nws yeej tau sab tod xwb na yom. Ces nej quav li no na. Nrab nrab no ces coj xaws na. Tam sim no ces kuv twb muab cov kij tiab no xaws tag no na yom, kuv tsis paub tias seb nej lij li cas yom, muaj ntau vib thi lij tab sis nyob ntawm kuv ces kuv nyiam lij li no na. Plaub tug no ces nyiam sib khwb ua ke, ob tug no kuv lij ntxeev sab nraud na. Ces tam sim no ces kuv yuav los xoj has lub pob tw tiab rau nej saib na. Lub duav na, tam sim no kuv xaws tau ces kuv yuav los xoj has lub duav na. Kuv yuav los xoj has lub duav rau nej saib na. Ces ntawm no muaj rau tus kij na, rau tus kij na. Ces tam sim no kuv yuav los ua lub duav rau nej saib na yom. Ces tus lej kuv has tau lub duav yog, nws yog, lub duav yog 18.5 na yom. Ces tam sim no lub duav ntawm tus kij ntsag no mus rau tus kij ntsag tom no ces nws tau 15 xwb na. Ces nws tsis laib 18.5 lawm na, ces koj yuav tau txav lub duav na zaum no na. Koj yuav ua li cas koj thiaj li tau 18.5 na yom? Koj tau txav deb npaum no na. Txav deb npaum li ob qho kuv maim no na. Maim no cia na yom. Tam no ces koj yuav tau txav li no na, txav qhov no ti nkaus puag tim no na, tus kij ntsag nyob no lawm. Tus kij ntsag nyob no tab sis koj tau txav qhov no ti nkaus tim no. Txav ib sab yog yuav luag 2 niaub na, txav ib sab yuav luag 2 niaub ces, txav ib sab yuav luag 2 niaub li no ces thiaj li haum tus neeg ntawd hnav na yom. Ces tam sim no ces koj twb paub hais tias qhov no txav ntau npaum li no na, ces koj thaum koj mus yim tau qhov xub ntiag ces koj yuav tsum tseg kom ntau ntau na. Thaum koj tau daim tiab los daim tiab thiaj tsis nqaim na. Ces nws hnav tiab sab laug tuaj na. Tam sim no ces koj tuav kom ncaj ncaj kiag ntawm, koj tuav kom ncaj ncaj kiag ntawm tus kij qhaab na, mus rau tom tus kij qhaab tom no na. Rau qhov tias nws hnav tiab sab laug tuaj koj yuav tau tais nws sab laug mus na. Tam sim no ces koj siv ib rab koob los, ib rab koob los, koj siv ib rab koob coj los rhais qhov no na, rhais qhov ntawm no koj sim seb puas tau rho na yom. Txawm li cas los daim tiab no yeej yuav nqaim rau tus neeg ntawm no na yom. Nws los txog txij no na, nws los txog txij no xwb na, ces ib pliag yus tseem tau txav lub duav no na, tseem txav qhov no loj heev na, ces daim tiab no yeej yuav nqaim tsawv na. Hais tiag ces nphau kiag daim tiab no kom txog ntua qhov no na yom, kom ob qho no sib txig kiag li no na. Thaum koj txav lub duav, koj nphau lub duav los kom haum tus neeg daim tiab thiaj li poob rau thaj tsam no thiaj haum nws hnav thiaj tsis nqaim heev rau nws. Tab sis tus tswv daim tiab no nws nqaim zog na yom. Ces Tam sim no ces tau li no na, tau li no ces daim tiab no nqaim nqaim ces koj tsis laib yim pov tseg li na. Li no ces koj coj mus xaws kiag xwb na, coj mus xaws kiag tus duj no xwb na. Ces coj mus xaws duj rau na, xaws duj mam coj los qhia nej yim dua na yom. Kuv muab saib los ces nws daim tiab nqaim dhau na yom, ces kuv thiaj tau txuas na. Kuv thiaj li tau txuas qhov no ntshe ib dos ntau na, rau qhov nws rog dhau na yom, nws plab loj thiab nws rog dhau na yom. Ces kuv muab txuas ces qhov no yog tus duj na yom. Qhov kuv ntaus txoj no yog tus duj, qhov no yog qhov kuv txuas na. Ces tam sim no kuv yuav los yim duav rau nej saib na yom. Ntawm daim duav tiab no ces kuv ua qhov no pem no yog 8 xees na, qhov dav yog 8 xees, ho daim duav dawb no ces nws yog 25 xwb na. Yog koj ua loj loj ces yus hnav ces nws me ntsis loj heev rau yus yom, ces zoo nkaus li hnav tau nws tuab tuab rau yus duav ces tsis tshua zoo hnav na yom. Ces kuv ua lub duav no yog dav yog 25 xees na, tsis yog 25 niaub na. Ho lub duav no yog kuv ua dav yog 8 xees na. Qhov no rau ntawm qhov kuv khi dawb dawb no yog 8 xees ces kuv yuav muab qhov no txiav pov tseg na, ces kuv mam li xaws duav rau nej saib na. Tam sim no ces kuv ua tau lub duav tiab no na, ces kuv yuav muab lij na yom. Ces qhab tos thib ib nej lij ces nej yuav tsum lij sab no ntej na. Lij qhov no ntej os, nej muab quav nej lij no. Lij kom tag qhov nej xaws ib xees no, lij kom tag qhov nej xaws ib xees no nthau ntej tso na. Ces nej los lij qhab tos thib ob ces nej ua li no na, qhab tos thib ob ces lij li no na, nthau kiag li no na. Nej thov lub no mas nej ua lub duav tiab no mas nws ceev tshaj lub es nej muab coj mus ua nrog tiab na. Tam sim no ces tau kiag no na, tau kiag no ces kuv coj mus xaws na. Lawm no na, lij tag ces coj mus xaws na. Xaws kiag ces nrog kiag daim tiab ua ke na. Kuv coj los xaws na, ces kuv xub xub xaws qhov no ntej na yom, nws zoo li no na. Nws zoo li no ces nej xub xub xaws qhov pem no ua ntej na. Thaum nej ntaus los mus nws thiaj tsis muaj qhov es txoom na yom. Nej muab txoj no ntaus xaws qhov pem no na yom, nej muab qhov no xaws ua ntej na. Xaws qhov no ntaus ib kab ua ntej na, txoj no ntaus kiag ua ntej na. Nej ntaus ib poob xaws no los mus na. Ntaus kom zoo nkauj rau qhov nej nyiam na. Koj muab qhov no ntaus ua ntej no ces ib chim koj xaws nws tiab nkauj ces nws thiaj tsis muaj qhov txoom na. Tau no na yom. Ntaus kab thib ib no tag no na, nej ntaus kab thib ib no tag no na yom. Tag li qhov nej pom no na. Ntaus tag no ces nej los muab daim tiab no tso kiag no xaws rau xwb na. Nej nthuav daim tiab no seb tus duj nyob qhov twg nej xub ntaus ntawm tus duj ua ntej na. Tam sim no ces tus loj leeg hauv daim tiab nyob qhov no na yom, ces nej tso qhov no na. Daim tiab no nws daim tiab tag nrho los tsis laib duav, ces koj muab tsis no los ua nws lub duav na. Ces nej xaws ncaj txoj kab no na. Xaws ncaj txoj kab tag kuv khi no na yom, txoj kab dawb dawb no na yom. Nej tso daim tiab no kom npuav kiag no ces nej xaws kiag no los na. Nej xaws nej maj mam nyooj xwb na, nej txhob rub na, yog nej rub ces nej xaws tau daim duav tiab los ces tsis zoo nkauj li na. Nej maj mam kho maj mam xaws no xwb thiaj zoo nkauj na. Maj mam ntaus rau maj mam ntaus mus xwb na. sim no ces kuv twb muab xaws los txog no na, nws twb tab tom yuav kawg lawm na. Tab tom yuav kawg lawm na. Ib xaws no mas lub duav yeej tsis vam thiab, lub duav mas zoo hnav kawg li na. Ib tsoom phooj ywg na, lub duav tsis txaus na, duav tsis txaus, daim tiab no dav dhau, kuv yuav tau txuas duav na. Txog txoj no xwb kuv yuav tau txuas duav na. Kuv yuav tau txuas duav ces kuv txuas tom qab na yom. Lub duav ces xaws tau zoo nkauj no na, nws yeej tsis vam thiab nws yeej tsis rub no, nws zoo nkauj li no na, lub duav na. Xaws tau zoo nkauj li no na, yog nej xaws vib thi no na. Yog li ntawd kuv mam li txuas duav tag kuv mam li tso rau nej saib tias kuv xaws tau daim tiab los nws zoo nkauj li cas na. Ntawm no ces los xab ham tau lub duav na yom. Ces qhov no, rau no yog 18.5 na, lub duav yus ham tau na yom. Ces koj yuav tau txav ntawm tus kib pob tw no rau no yog 1.5, no yog 1.5 neb thiab na. Ces yog nws hnav sab laug tuaj ces koj xub los tais qhov no ntej na. Koj tais qhov no mus rau qhov no na yom. Tam sim no ces koj tais no, tais qhov no thiab na. No na, tam sim no ces tau na. Ho daim tiab no yeej tseem tais tsawv na yom. Ces li no ces tau daim tiab hlwv hlwv li no ces hlwv kiag li nws lub pob tw na yom, tsoom phooj ywg yom. Ces daim tiab no ces kuv los xaws tiav li no xwb na ib tsoom phooj ywg na. Ces kuv xaws tiav li no lawm xwb na, yog nej leej twg ho xav paub thiab ho tsis nkag siab no los ho comment na yom, comment thiab pab kom like kom share tiv tam rau kuv thiab na. Es yog hais tias nej leej twg ho tsis tau nkag siab no los sau ntawv rau kuv na, sau ntawv comment rau kuv, kuv mam li ho qhia ntxiv rau nej na ib tsoom me phooj ywg sawv daws na. Li ntawd ua tsaug rau nej txhua txhua leej txhua tus nej los caum caum kuv thiab os.